rabbanum banam ni ñeñen kalimin ke ko dode be atese ka sun ale be la dumulin ke ko dongo do ale be kilo fula de go ko yala akabila ni sungalo temena de wa uda be se ka bosisa akanyi ni kaliyen ninde ni jabu ye minye don ke ba wuyayira hadisamu nana ayawu nana chokorba muso korba min dese ka supe ube bana bagato min dese ka supe bana dese ka furake ube mure boke me mure bo kilo fulate kilo keleni tilanje de me na yere ya kilo fula bila yere ka basitala bara nyini do sino kilo kele ani tilanje de do sungalo tabe be kilo bi nani ani duru kilo keleni tilanje sungalo tabe be kilo bi nani ni duru na kada ye depuis kalo foro abese ka bo depuis kalo foro abese ka bo ka kalo imbe mugani koronto do ube bisaba aba be bo aba tila kwanta ni ngonje na kada ye fana abese ka bila ni kalo sara abe kilo bi nani duru fara ngon ka kadi fanta na sera kan nasu mo faraka akani na kada ye fana la hala sabana kilo bi nani ni durun abese ka tobe ka ke dumuniye sungalo kera tile hakke mina wo fanta hakke wele ubena tu ni sungalo kera mugani kono tabe fanta mugani kono to wele ubena tu ni sungalo kera bisaba abe fanta bisaba wele ka dumuni to ubena tu tumame anasi korola na bugari kono tumame anasi korola tesi ka sun ale tumbe ewa burun ani sogo de dila sungale kwera tila hakke mine ni sungale temena abo mo hakke wore bena do akaso donc atigi bi akaso wala ni sababe la abese ka bo kalo folola abese ka bo kalo chamanchela abese ka bo kalo labana abese ka di fantama abese ka tobi ka fantamu le watu kilo kile ni tlanji kana ko misi ile misi ko so do do Gulani da Gulani sun yana da su ta mutu don da kuma wannan sun fara da misalan da kuma wato da ta suna wata da su su ta da roki mutu kan yin kalai me ambe bi jabi duro ko lajine ko kulu kan mishri ko muso bena golo farau be kenema usen farau be kenema ku te sutura bena misirila utoye ofisiyun ndatu utu bewa utege fara udatu ko man kamuli la misiri kono ko almamite soka wajibi ke muso suturaka o minni almami ka problème ye an ka kuma to yoro ka fo an kuma be nyini kali jabu ne ka an be min fo muso ye nu beta salliro la misirila kiden ko la tamnu ima allah masajidallahi wa yuqiruna at-tafilat kiden ko ni alaka jo muso ya nyina au fe ku beta misirila che kiden ko ni muso ya nyine fe ko beta salli misirila akoy kana bada akon mi sutura len ka bode ku ka sutura dafalenta ku kana kasa dalan ku yirela muso ka se fara sutura salli kono so soli bala dol ko ni wonji adafalen muso se fara ka sutura hari an ka firuni lagdarti ko muso be saka yoro min bo sallila ni wali cete waye nyeda de ani tege farafula me sen farate de har an ka firula sen fara suturali wajibi de salli ko tiden ka sa salen de ba uye tiden yin kade ko yala muso ai be saka salli doloki kelena ni tafsir lenta korwa akoy ja kana sabigan ya يستر جمهور قدميها إذا كان سابقا يستر إذا كان درء سابقا يستر جمهور قدميها كيدون كنا يستر دروكين يروالينو أدفالينو أبي موسو سنفرا فرادتو أقول بسك سلام ولا فو موسو سنفرا كدتو ni sنفرا ما دتو سللا دوني كبو يني أوسوسو إيكا سلي سهلنا صحابيا يلا majahabu doko yire ni muso sallira sen fara be kene musalli masa majahabu doko salli sahara
shawul silabun temiya kuni tenteli kuna na min sabati ako ewa adafale wajibi isem fara da tuwi ka salli mi akonni muso sallira sen fara gora kuma sale salli makiya ako kuma sale ka salli makiya me wajibi sen fara da tu donc ambe min fo muso ye donc ni kelembe ka soko no bese ka tege fara bo ani nyeda me ni beta misiri le ran wali chewbe i nyeda o i tege fara fura o i sem fara be ka sutura wajibi abe ka sutura nyeda ta suturali yede ani tege fara suturali wali cew kan waye me sem ko ni ta wali cebe wali cete o ka sutura hari ka soko ni be sali sem fara ka datu donc ambe min fo muso ye min wajibi len buka imaye depuis an bay shetu tilela donc dola aye muso ye madina misiri kono chobola akon muso fule kata misiri la chogomi ni tiren tun nye ni nye atumbe muso bali misiri la tala komi bali sadal ko kam muso bali la chogomi depuis an bay shetu tile an tile depuis an bay shetu tila ye muso ye beta misiri la chogoya dola akon muso fule kata misiri la chogomi nani nye ni tiren tun nye nye abe muso bali misiri la tala janko sisa donc wajibi muso ka kusiyan farau sutura ku tege farau sutura ku nyeda sutura jama misura wadi cew kanwi alusa boko sumbalo la sisa iyado jide sallallahu alaihi wasallam har ni sungalote bafo arrawatib arkantani fula jiden ko ni mo min yi janton nununa fardaw no fe ku salli ala be sojo yar janna warakantani fula arakan fula so ma salli ni bafo mi marakata fajr arakan nani salli fananye ni nyogoro arakan fula salli fana kofe oye segiye arakan fula futuru kofe oye tanye arakan fula safu kofe tani fula kiden ko ni mugo mo janton nunu na kanunu matarfa ku salli ala be sojo yarta boko ya lawo ni nafila min fule ni safu kofe fula be ya la sungalo la sisa anye safu salli safu kofe ka fula imbe biwa abe do sungalo na fula inde kono ube mundo ko safo ko fen fula min fula atepi na ya surafa mura misirula ni almami salamu bila safola abe hakemin ke sigila ni mo be iridu ni fem kai uka tandi doni mo min ni delila safo ko fe arakan fula ibo salli de fu ni salamu bila la safola salan ka tarawih damina ibe safora kan fula de salli folo ni safora kan fula sallira de tarawih be damina ambe sungalo tarawih ke ate do tarawih kono ate bi fana ni mo min de la kan ka salli de o ko fe be tarawih salli donc ni almamiyya tandi be ridum ni sigili min ke e ka wuli ki ka safo ko fe arkan fula salli wala ni almami wuli la tarawih be fana المؤمن غير تراويح كيف الله فريد صلى الله عليه وسلم تسري بيغا نسيرو المؤمن ما قد بتنا وسلم بعدين سينا نغن واغني سيبي ان دمنا وترين صلي او المؤمن بدان دنا نايل ودمر ديكو كين وترنا انا كمو انسل المؤمن بتا وتر كي ابر المؤمن وتسلم ان ركبان تبانا كما تبو nyambe nyineka sungalon na filam min fulani ne ciden ko ni mo mi sallira almamin do fe bismillah fo kata salli bayana pew hari su tola nema wuli kan nafila ke ala yirebe su nafila baraji takadima man qama mali imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layla kiden ko ni mo min jora ka faral mami ka fo nafila be banna nyana su mu'min nafila baraji ala bati bo konni sisa mo mi esallira almamin no fe aye wotiri sallah nofe e fana hakile bala su tola ibe wuli ka nafila ke e ba ke choko disisa o don ke ba ko ke choko fula bi koro
na kadiye wotiri salli almami no fe ni almami ka salamu bila ɲɔgɔn fɛ sufela la ni wulila i bɛ fura de salli i tɛ sagi wotiri de kan i bɛ se ka nin kɛ n'a kadiye fana ni e b'a fɛ sufela la su kɔnɔna la ni yɛrɛ bɛ min kɛ i ka so kɔnɔ i ka laban kɛ wotiri ye ni b'o de fɛ ni alimami ye wotiri salli do alimami nɔfɛ wotiri la mais e ka don ni safu ye ŋaniya ye ni alimami ye wotiri daminɛ e ka fara alimami ka wotiri la mais e ka don ni fura ŋaniya ye ni alimami ye wotiri ka sigira e tahiyya ka ye salamu bila e kana salamu bila dɛ i bɛ wuli ka kelen fara i ta kan a bɛ k'i bolo fura ye donc sufɛla la ni sallira i b'i ka wotiri sali donc nin cogoya fura dɔ la kelen bɛ nin de kɛ mais minnu b'a kɛ ka sigi k'alimami to wotiri la o ye khilafu sunna ou bien min bɛ bɔ k'alimami ni sewa nafila banna dɔrɔn safu ni wotiri olu bɛ bɔ ka taa khilafu sunna ahmad ibn hanbal abu dawuda y'a fɔ a ko ahmad ibn hanbal tun kɛra n'a kɔni taara salli misiri de la salli bɛɛ bɛ ban ɲana de a tɛ bɔ karakan kelen to ciden ko ni sallira ka fara limami ka fo ka taa salli ba ɲana ala bɛ sun mun bɛ nafila baraji ta k'a d'i ma donc minnu bɛ bɔ ni nafila banna dɔrɔn safu ni wotiri bɛ bɔ a man kan to ka salli alimami nɔfɛ dɛ min fana bɛ sigi ka alimami de jama ni salli sunna tɛ a man kan salli alimami nɔfɛ dɛ nin cogoya fɔra dɔ la kelen b'u kɛ i ma ina wotiri salla nɔfɛ ka salamu bila nɔfɛ su tɔ la ina fura sali tɛ sagi wotiri kan ou bien i ka wotiri bɛ dɔn ni fura ŋaniya ye ni alimami ye salamu bila i bɛ kelen fara i ta kan sufɛla la i b'i ka wotiri sali bon ni ye ɲininkali min kɛ ko dɔw y'a bila réseau sɔsɔ kan ko ni ciden ko n'a taamana cɛncɛn la bɔgɔ la ko a sen na n'o tɛ bɔ ko mais n'a taamana fara kan ko a bɛ bɔ ko ni ciden taamana fara kan sen na n'o bɛ bɔ ko a ko mɔgɔw ka nin cari ni mɔgɔ min ye nin cari i ka junubi yafa ni mɔgɔ ye nin cari ye nkalon cari nin ye nkalon fi kirikiri de ye hadamadenya ka kow la ciden ni hadamaden tɔ bɛɛ de kelen ye qul innama ana basaru mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid ala ko ciden ka fɔ an ye ko ale ye hadamaden de ye komi ɲɔgɔn ale ye hadamaden de ye komi ɲɔgɔn hadamaden tɔ i bɛ bana ciden bɛ bana i bɛ nisɔndiya ciden bɛ nisɔndiya i bɛ degun ciden bɛ degun suma b'i la suma bɛ ciden na i sennano bɛ bɔ ciden sennano bɛ bɔ a ko ale ye hadamaden de ye komi an ɲɔgɔn hadamadenya la mais différence min bɛ ale n'an cɛ wahaw bɛ ci ale ma a kɛra ciden ye anw tɛ ciden ye wahaw tɛ ci an tɔ ma an n'a bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ yan dɛ yuha ilayya wahaw bɛ ci ne ma wahaw tɛ ci aw ma sinon hadamadenya taabolo tɔ la bɛɛ kɛlɛ ye hari hadisa dɔ la ciden ko innama ana basaru ansa kama tansauna fa idha nasaitu fadhkuruni don dɔ la ɲinana salli la ciden ko ne hadamaden de koma u ɲɔgɔn bɛ ɲina koma bɛ ɲina cogo min ni ɲinana ye hakili jigin donc u ye min fɔ nin ye nkalon de ye a sahalen tɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin cari ye nkalon cari i bɛ junubu de sɔrɔ junubuya fa tɛ dɛ i bɛ junubu de sɔrɔ agri alisa be ko ne sana ndanga na fla sale sona ba mo misre amage braji kana sirbe na ti iwaki yana an kan mo ma dinge alo farla ge bana yana na kan ko ni mo mi anye mi fo ko ka salli ka ma fara ma mika misri la e ka somo ma soma masala ko ikata wa safo de salli ni e safo salli al-mamin no fe e bena so ibe nafila ke nuye ube abe nafila ke ɲɔgɔn fɛ ko e ko kɛ cogo la baasi t'o la muaju ciden tile la muaju tun b'o kɛ a bɛ taa safo salli ciden nɔfɛ misiri la donc a bɛ na ka tɛmɛ a ka jama ɲɛ a ka dumɔgɔw ye ka safo salli n'u ye a bɛ kɛ muaju ma nafila a bɛ kɛ jama ma a bɛ kɛ muaju ma nafila a bɛ kɛ jama ma farida ye o la
e fana bena sallini jama min ye sisa nunu fana sallira ka fara e ka hatta yan sarifa donc lu fana go baraji so wo tanki darro de be ela e ka dumugo be te se ka wuli kata salliro la muso gura dem sa fisinu bela abebe te se kata misirila ni yutu yere ma fana do fana te sallu te nafila ke e ye che an ko che bali woni ni misiri ka so ikata farda sallim misiri kono yika farwa yinde ibeta farda sallal mamin no fe safo ibeto sallal mamin no fe misirila ni safo sallira ibe se ka sagi kana ka so ifana be sallini umiye bashi to ni fana ni ka jama sallal nyugo fe kan nafila ba nyugo fe be baraji so wa alaikum salam mame par exemple sisan nɔ nafila seli na jogo 5 de ta jogo 5 i b'a sɔrɔ ni dɔw selisa o bɛ bɔ i b'a sɔrɔ condition 2 b'a la i b'a sɔrɔ alimami dɔw bɛ u ka dɔw ka jan i b'a faamu dɔw jan in kama dɔw tɛ sɔn ka seli bɛ bɔ i b'a faamu a caman y'o de ye quoi i b'a sɔrɔ min kɛ dɔw yɛrɛ la o t'o kɛ seli la i b'a faamu tɛgo ni ɲɛ hakilina min fɔ ko min ye mɔgɔ caman fana bɛ bɔ n'u tɛ wotiri kɔnɔ ko alimamu ka duwawu ka jan ko de be ke sababu mɔgɔ caman wotiri sallin ba nege bo la wetu kaso bo ambe kuma alimamu fe ciden kuma no fe awunye ciden ko alimamu ma inna minkum munafirina akwa mun awu mɔgɔw do be awula ube mɔgɔw la boli de inna minkum munafirina mɔgɔw do be awu alimamu la ube mɔgɔw de la boli wa iza amma ahadukum linnas falyuqaffif na dola kelen tamina mɔgɔw ɲɛ ciden ko ay sallin boya wa inna min waraihi al-kabir wa ad-da'if wa jali haja ako parce que chokorbaw bi ko fe haji tugu bi ko fe bana bagato bi ko fe akan boya muadu bin jabal dallaka salli ka suratul baqarata doya ka salli tige atara boya fo ciden nya lu ko cinde kera munafiqi ciden nya wala beyi chokofo ciden ko muwaju ma innaka fattanu ya muwaju anta fattanu ya muwaju ko muwaju ye fitina kala de ebe mugo de la fitina de sallila safo sallila sabbis rabbika ala wa samsu wa duha wal layli jayar sai ta shiga uluka da safura ebe tabbagara de kala ye fitina mugo de muwaju donc wotiri sallim min fulani nye doni ke bawu yayira nyafon ka dersula golo fula nko bidiya fula be mugo golo wotiri duwawula bidiya folo ye munye wotiri duwawu janyali ye bidiya de dina la wotiri duwawu ka sunyali dow yere ko allahumma hadaina fi man hadaita don ko baw doko wotiri fule iye fatiha min kala ka sora min da fatiha kul huwa allah ahad ko da fatiha ka ko yika duwawu fana ka ko hakke ka duwawu kana temuka iye wotiri sallini sora minye ka fara fatiha ka wajjanya kera hakke minye ko yika duwawu kana temuka ika sunya duwawu janyani wotiri la bidiya do kele afula na ufule kanja minna ka wotiri kala komi qur'ana bidiya ibe duwawu kala de duwawu kala chukura allahumma hadina fi man hadaita allahumma afina fi man afaita me ko fana ke kanja ni kan yere ani tajwidi bidiya do wotiri duwawu la alimamu kan din koroshi wotiri duwawu ku ka gira hakela allahumma hadina fi man hadaita ikadda o yere la ode kanyi ikadda ola dro banna ode kanyi ni ma da ola fana ika wotiri ya sallini fatiha ni sura minye kaddo kana janyawo me do be uluka wotiri duwawu akajja ukara kan sabai be nani ni masiba de ado yere dusukun kala si bariya de do ni yere jira bese dowula bese rabu kanna kan kadi taman betan ni den nofe alaka haklimanda malaka dusun kala si dama donc ni mo be bo wotiri la ninde kama alimami ka ke sabali bagaye u ka wotiri sunya kan jami fulani kan yere min fulani u ka to wotiri la duwawu be keni mafantani dusun kala si yere majigide dawu be keni kode alaka haklimanda subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk Allahu akbar